Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws. Peb Hmoob mas nws yeej ib txwm muaj txoj lus piv li no: tshuab qeej tsis cuag xuav, saib neeb tsis cuag npau suav. Nws yeej muaj tseeb li tiag yom. Npau suav nws yog ib yam uas tshwm sim hauv yus lub hlwb thaum uas yus pw tsaug zog. Tag kis sawv los ces thiaj li xav xav ces thiaj ua cas ho yog npau suav. Ib zaj zag npau suav hauv yus lub hlwb thaum yus pw tsaug zog ntawd ces nws yeej yuav qhia ib yam dab tsi rau yus xwb xwb li. Yam zoo yam phem los muaj, tiam sis tsis yog hais tias leej twg los kuj paub txhais tau hais tias yus npau suav li ntawd zoo los phem. Thiab tej zaum yus txhais los nws kuj tsis yog thiab yom. Yog li ntawd kuv yuav muab cov lus txhais ntawm no, nws yog ib cov lus uas lawv cov no nghiên cứu los lawm ntev, es nws kuj yog, feem ntau ces nws kuj yog yom. Coj los txhais rau peb sawv daws kom peb thiaj li paub tau tej yam uas tsis zoo yuav tshwm sim rau peb yav tom ntej thiab tuav tau tej yam zoo uas nws yuav tuaj rau peb. Hnub no kuv yuav tham txog npau suav pom nyiaj. Ib, npau suav pom nyiaj. Npau suav pom koj tab tom them nyiaj rau luag tej los yog muab nyiaj rau luag tej txais, ces txhais tau hais tias nws yog ib qhov zoo heev rau koj yav tom ntej ua dab tsi los yuav ua tau ua nce toj thiab koj tsis txawj tsis raug nyuaj siab ntau yom. Ob, npau suav pom yus tau nyiaj kub zoo, tau nyiaj kub zoo thiab, nws kuj zoo thiab. Yog tias qhov nyiaj no nws yog ib qhov nyiaj uas nyiaj dawb huv, nws tsis muaj dab tsi phem hauv yus zaj npau suav na, ces nws kuj yog ib zaj npau suav zoo thiab. Peb, npau suav pom koj khaws tau nyiaj, ces zaj npau suav ntawm no nws kuj xav qhia rau koj hais tias koj tau cov neeg zoo pab koj. Tej yuav pab koj los ntawm koj lub meej mom ib yam li qhov uas koj xav tsis txog kiag li, mas luag thiaj yuav pab na. Luag pab koj tej qhov koj xav tsis txog kiag yom, koj yuav zoo siab tshaj plaws li. Tiam sis luag pab koj los txog ntawm nyiaj txiag os, tiam sis txoj kev tau nyiaj txiag ntawm no mas nws yeej yuav tsis ntev thiab nws yeej ua rau koj poob nyiaj poob txiaj los yog poob sij hawm poob ntau yam coj mus pauv yom, coj los pauv. Yog li ntawd ces koj kuj tsis zoo siab heev yom. Plaub, npau suav tau nyiaj kub los yog tau cov nyiaj ntawd muab kub ua los ne yom, ces txhais tau hais tias koj ua lag luam, ua hauj lwm noj haus tau zoo yooj yim thiab ncaws tes heev. Tsib, npau suav pom koj poob nyiaj, ces txhais tau hais tias nyiaj yuav los cuag dej ntwg rau ntawm koj tes na. Los kuj yog ib qhov qhia rau koj hais tias koj yuav raug luag hais lus, koj yuav raug cov neeg tsis paub cai hais lus rhuav koj ntsej muag, rhuav plhu, rhuav koj plhu, rhuav koj ntsej muag, rhuav koj lub meej mom thiab no yom, ua rau koj chim siab mob siab nyawm siab no yom. Rau, npau suav pom koj muab nyiaj me mus pauv nyiaj loj los, ces txhais tau hais tias koj ntsib qhov, txhais tau hais tias koj yuav ntsib qhov khuam kev thiab tab kaum kev, vim hais tias qhov kev koj ua tsis txuag thiab tsis zoo thiab paub tias ua tsis yog tiam sis koj tuaj tuaj yim es koj yeej ua yav tag los mas tam sim no mas koj yuav ntsib kev khuam kev thiab kev tab kaum heev, yuav tsis yooj yim rau koj taug kiag li yom. Xya, npau suav pom txais nyiaj. Qhia, zaj npau suav no kuj qhia rau koj hais tias koj yuav paub txuag nyiaj thiab yoom nyiaj los yoom rau tej yam tseem ceeb thiab tsis lam yoom rau tej yam uas tsis muaj nuj nqis dab tsi no yom, koj yeej paub txuag nyiaj heev lawm no yom. Yim, npau suav pom koj tab tom yoom nyiaj, ces txhais tau hais tias nws kuj yog ib qho npau suav zoo heev uas koj ua muaj thiab ua tau xwb no na. Ua muaj thiab ua tau dab tsi los nws yeej yooj yim thiab koj los kuj lom zem thiab tsis muaj dab tsi khuam kev koj. Cuaj, npau suav pom koj nyiag nyiaj, ces txhais tau hais tias koj yuav tau hmoov zoo, zoo xav tsis txog kiag yom. Koj yuav txais tau hmoov zoo xav tsis txog kiag. 10, koj npau suav pom nyiaj poob saum ntuj los, ces txhais tau hais tias muaj kev ua poob ploj xav tsis txog kiag. Muaj kev ua poob kev ploj xav tsis txog kiag, ua dab tsi los yeej qhov twg los poob qhov twg los poob, xav tias tau los kuj poob lawm xwb no yom. Xav tias yuav tau zaum no ntshe yuav tau los tsis yog, tsis raws siab xav. 14, npau suav pom koj muab nyiaj rau hauv tog raj, ces txhais tau hais tias koj lub tsev lub cuab theej muaj nam, thiab koj yuav poob ntau yam, ua dab tsi los nws kuj tsis tau, tsis muaj lwg tau li, sij muaj lwg poob thiab ua dab tsi los nws tsis tshua nce tes. 15, npau suav pom nyiaj tib tsheej pawg, ces txhais tau hais tias koj yuav muaj neeg pab koj ntawm txoj kev nyiaj txiag no yom. Yuav muaj neeg pab koj ntawm txoj kev nyiaj txiag na. Es npau suav pom nyiaj es tus lej li cas? Ib, npau suav pom nyiaj ntawv, ces ntaus tus 34 thiab 41. Npau suav pom tau nyiaj, ces ntaus tus 08 thiab 78. Npau suav pom khaws tau nyiaj, ces ntaus tus 01 thiab 76. Npau suav pom koj poob nyiaj, ces ntaus tus 69. Npau suav pom nyiaj nplib, ces ntaus tus 01 thiab 02. Npau suav pom nyiaj le los yog cov nyiaj uas tsis muaj txis na yom, cov nyiaj ib yam li nyiaj 3, 5, 7, 9 ne yom, cov nyiaj ntawd yom, ces ntaus tus 03, 07. Npau suav pom koj tus me ntxhais muab nyiaj rau koj, ces ntaus tus 88. Npau suav pom nyiaj, ces ntaus 02 thiab 52 thiab 82. Npau suav pom nyiaj cuav, ces ntaus tus 00 thiab 86. Npau suav pom daim nyiaj 2000, ces ntaus tus 53 thiab 96. Npau suav pom daim nyiaj 200, ces ntaus tus 12 thiab 78 thiab 89. Npau suav pom daim nyiaj 500, ces ntaus tus 87. Npau suav pom khaws tau nyiaj ntuag, ces ntaus tus 15 thiab 90. Npau suav pom koj mus txais nyiaj, ces ntaus tus 24 thiab 61. Npau suav pom muaj neeg muab nyiaj rau koj, ces ntaus tus 13 thiab 55. Ntawm no ces kuj yog tag nrho cov txwm lej uas yog tias npau suav pom nyiaj, cov txwm lej hmoov zoo uas yog tias koj npau suav pom nyiaj ces koj xav zoo seb koj zaj npau suav nws yog li cas es koj ntaus tus haum haum, ces nws yeej yuav yooj yim raug na. Ntawm no ces kuj yog tag nrho cov lus uas hais txhais los ntawm txoj kev npau suav pom nyiaj. Nws tsuas yog ib cov lus uas hais kom peb tau saib me ntsis ntawm peb tus kheej xwb. Es yog tias peb paub tau tej yam ntawd lawm ces peb kuj zam thiab peb kuj tuav kom tau. Es txawm nws muaj kev phem tshwm sim los yog tias peb paub zam ces nws yuav ua zoo tuaj na. Yog li ntawd peb tsis txhob nyuaj siab. Npau suav pom lawm ces koj tsis txhob nyuaj siab thiab. Npau suav pom qhov zoo zoo los koj tsis txhob ho zoo siab dhau uas koj tos koj txoj hmoov xwb ces nws yuav phem, nws yuav tsis yog zoo li qhov koj npau suav lawm mas nws ho yuav phem na. Ces koj yuav tsum faj faj thiab rau rau siab ua, rau rau siab rau ntawm koj tus kheej thiab rau tej lub hauj lwm uas koj ua xwb ces txhua tsav yam zoo nws yeej yuav tuaj rau koj. Nco ntsoov hais tias yus txoj hmoov ces yog yus ua no yom. Txawm hais tias hauv yus lub neej nws yeej yuav muaj tej yam tshwm sim uas yus tuav tsis tau thiab yus tiv thaiv tsis tau, yus zam tsis tau. Tiam sis tej yam ntawd yog yus paub ces yus thiaj li paub npaj yus lub siab tos txais. Txawm hais tias hauv yus lub neej nws yuav muaj dab tsi tshwm sim thiab los, tsuav hais tias yus tim ntsej tim muag rau qhov tseeb qhov tiag thiab yus ua raws kev raws cai mus ntxiv xwb ces nws yeej yuav dhia dhau txhua tsav yam. Kuv thov kom koj, kuv foom koob hmoov rau koj kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj lub zog muaj lub peev xwm coj los dhia dhau txhua tsav yam kev khwv uas nws tshwm sim hauv koj lub neej. Ua tsaug uas koj ho los saib kuv zaj video ntawm no thiab. Yog hais tias koj ho pom nws muaj nuj nqis rau koj, thov koj tsa ib tug ntiv tes rau kuv thiab, ua tsaug.